aning kaheno atum longri kaprek along kachojordam animsopi aphan kelongdam. Karbi Anglong along kilu kelom animsopi aphan pangrum ponsi inut animsopi aphan kedamtang aningkan 2011 Matijong achiklo aning kaheno atum Arunachal alongri along chojordamdet pu abirta hamphang asong atum joijoi pen birta longsi so-arlo asong KAWJF, KSA, APHLC lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Govt Boys Principal atum chelangsi Arunachal alongri along kachojordet animsopi kedo adim along humri damsi labangso animsopi aphan 2022 Phre niphai 6 arni longponsi Karbi Anglong alongri along chevanglongsi labangso animsopi api apo atum amahang klarponsi lapuson asai along kachepadukdun atum aphan an setame akero pi pajirpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum methang asai hem along nanglitum aphan nangke amei kethap pon alamthe aputhak lapu helo. Kedamtang tarik 1 October chiklo, ningkan 2022 aningkan, Sarmili Terangpi 2011 ahut kangbojok aphuthak apot a-family atum abang nelitum aphan isi complaint nangpilo, mate kerap nangchohang aphan tanglo nelitum organization along. Kopi koson pensi kebo mate kopi koson pensi kangbo ma laso details nelitum endunsi lapen ritarlipsi konat kopi keklem ni aron ateng pen klemponsi patumi an abangke nelitum mane oso konatsi kedo ma chini pen humri dam pen laso alamthe en pensi nelitum patumi abangke Arunachal Pradesh Itanagar One Stop Center adar damsi nelitum longdamlo. Lapen labangso oso kosonsi kangpo longchok mate haladak kele damrok alamthe aputhak abangke nanglitum pen asap oi chini than ponpo. Sarmili Terangpi pu labangke apo abangke Hemari Terang, lapen ke Robin, akai Robin Hansepi, Akuti Ronghang arong, Sathe Terang arong pusi nelitum birta longlo, POPS ke dipulo. Alangli 2011 aningkan December, dak la stadium field along mela kebi, mela kelangdun pusi kethanlo. Halaso mela kelangdun halaso stadium field along non son kalidet lang mati di, mela hadak si kebi. Amatsi laso mela kelangdun jirpipi atum pen mela kelangdun ahutsi haladak komane abang ke dak pen mane chopondetlo aphan. Dak pen pondetlo, train ta ponthorlo, Guwahati an ponlo, Guwahati pensi lapusi cheser bom, cheser bom, cheser bomlo. 2011 December pen non kelong an abangke ningkan 12 kepleng anlo. Labangso oso hadak elong pen elong, elong pen elong pensi dodun bomlo, kopi koson ni kepho ke lake mo, osopi pen kami nanglitum statement enlo pute nangpachethan ponnang. Nelitum hoi pen abangke kopi ma koson ma nelitum pen than ponpo. Lasi labangso oso pen an keduk lapen kesung pho ponlo. Labangso ajoinesi non abangke alang haladak kedo reng mesen tahai mene sitame Karbi Anglong mate Assam ahavar abang kachevang-i aphan abang alang abangke mane aning dokoklo. Alangliphan kachenek kal holo lahai do tahai ko. Lasonlo. Lasi alangli halabangso 2011 aningkan December ahut kangbojok pen kosonsi haladak si kedo pu agom kelongdam abang ke lahelo. Dak Diphu pen inut abang pulo Karbi a-traditional dress dak pen pusi hadak bindeng sumpot kejor damdam lason dambom dambom. Laso ni Diphu pen ponlo hadak jordampo lasonsi up down hoi ahutsi koson ni labangso oso kedodam ahem ta purilok lahai lasonlo. Amatsi arleng nangnak ong chilit ong, chepachini lang pu alamlo. Amatsi chepachinilo thik thik arleng penaklo, arleng oso penaklo amatsi. A-osopi aphan arjulo, kopi koson masi dak nanglerok ma pu alamthe arjulo amatsi. A-osopi abang chethanlo, hu lason ningkan lason mela ke, 2011 aningkan mela kelangdun pensi inut amonit si nephan nangvandetsi lason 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 lo ave alam chethan ponlo. Amatsi hu labangso juntu pe ri kejordam titi amonit abang dak Diphu chevanglo, amatsi la arloso family apo apar atum aphan birta nangpilo. Je nangtum asopi hadak si do thithela. Lasonsi birta nangpilo. Amatsi loge loge apai atum abangke ningkan 2011 pen non an ningkan 12 no mati di. Latum abangke asopi thi-etlo pusi latum ke thitang atengsi asopi an pangchong-etlo. Mane longlelo, thi-etlo pusi pangchong-etlo. Puvoiphit setame arnamlo. Amatsi non abangke akeder, aningkan akeder setame alangli abang abangke pu pu pen setame ahem asor mate api apo atum abangke lo mate birta kachi-en mane dokok lo. Amatsi laso kerap abangke alangtum abang nelitum along vangdetlo, tarik 1 lo, ne kedamtang October tarik 1 vanglo. Lamthe tame nangchethanlo, ato lapu pulote koson lapusi, police along tame nelitum kerap chohang damlo, DC along tame kerap chohang damlo. Lason thaksi financial ahin ta ave, tangka poisa ave, athe alangtum keduk det ahemtun penak. Amatsi laso aphuthak along, la kadokave a-case alam thansi, police amen tame report ta pidunlo, tame nangkangthum pidam ason abangke nelitum ke thekthe si alangtum pulo. DC hoi pen tame nelitum lahai abangke klemkle pulo, tame nangklemnedetlo. Tame itum ke Karbi ajan pusi ning ta ke-oi, ning ta keduk, kangjinso ta kedo, amatsi chidamlo ta chidamlo lo, bang adim, bang adet pusitame itum damnang. Pusi haladak One Stop Center, dak kiba chairperson lo, Nada Nambi pu. Ada One Stop Center chairperson lo, hala advocate. Alangli chingkimepik, laso labangso message abang nelitum hoi pen, nelitum organization hoi pen hadak message pilo. Alangli respond mesensi nang respond dak aphrangsi nelitum aphan loge loge, nangtum organization apet pen, nelitum aphan isi hedi, laso oso aphuthak alo nangpinon pusi nelitum loge loge, mane toksi WhatsApp pen pathailo. Laso ateng masi haladak la One Stop Center atum tame police pen chenglok, kadokave pen cherapsi laso oso aphuthak ridamlo, longlo, alangtum laso center along ma chibikoklo. Chibikoklo amat 5 days bak dolo. Kelongtang pen, sitame tangka poisa kave pen ajoksi nelitum abang ingthu pidam longle reklo. So dak inut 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 long pu lapusi hangpilo. Laso financial along sitame kanang kacherap atum dopik, itum jong pon me ke nangji. Di Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli tame financial cherapdunlo. Lapen Govt Boys Principal ik ala, ik Hillary Terang sitame alangtum aphan gari pen chenglok, kadokave tame alangtum aphan cherapdunlo. Sonsi bidi kaprek kaprek mane pen cherapdunlo. Lapen patumi het jong sitame, itum labangso oso aphan kangthum dam ahut sitame, KSA Inglongpho atum sitame, methang a debating secretary George Timung aphan tame nangchetoidunlo. Lapen ex president Simeon Rongphar sitame methang gari pen chenglok nangkevekdun. La-an ajak kiting thailo sitame alanglitum nangchepedukdunlo. Lasonsi kadokave nelitum chingrumpet pen cherap pensi alanglitum aphan labangso keduk det pade kavedet ahemtun aphan alanglitum asopi kangbochok pen ako kelongthu pen aningkan ongdung angbong pen tame kelongthu pen kevanpi. Kove ajo nelitum dak Diphu nangkele bai thom achiti manlo. Lasi labangso apor an sitame, labangso oso aphan itum jokvan pensi pini arni an abangke Karbi Anglong mate Diphu along an itum chevan longlo. Lasi non abangke nelitum nanglitum a-channel hoi pen kipudam thuji pu abangke, kadokave kachepedukdun atum aphan sitame nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi ahin pen kacherapdun thek apot nelitum alangtum aphan suri suri akero piparpiklo. Ephrang kevangjilang tame keduk kesung keboi atum aphan ke ilitum cherapdun nangji. Lapen labangso oso aphan, laso oso pudet di, kadokave oso tame non rong atok atok he. Rong atok atok buji je atum aphan, luhi luha atum aphan kepangrumpo, konane Dimapur ta ho, konane non son Arunachal ta, konane ha son Meghalaya ta, chojor dam dopiklang. Patumi het sitame laso One Stop Center chairperson sitame nangthandun, Karbi atum dopiklang, laso ladak nangkebi pusi nelitum aphan nangpudun. Nanglitum apor si-en pulote nang nelitum pen tame cherappo, nanglitum nangchingthum bomot. Mala ladak dopiklo hadak kachojor dam, kalili kalang lang lo hai atum aphan keklem hadak. Aduk dopikpik atum ta dolo. Konane ke harlong chothengdun loklok, konane hajira choklemdun loklok. Konane ke ahem kechubidun rai kachenek holo. Do dopik laso disi nangtum nelitum aphan tumi tame nangthandunlo. Lasi lahai abangke itum chingso me so arlo osomar aphan ke pusi alanglitum pen tame nelitum aphan lam nangthandun. Lasi cherap nang, nanglitum amonit ladak do-an tame itum isi a-secure kedoji aphan itum pen hoi tame itum cherapdunpo pusi itum aphan nangthanlo. Lasi ephrang kevangjilang ta lason asa avarsai abangke nelitum ho nangkok ta thek, mati ho nangkok ta thek, halaso along kai kadokave itum tame nangcherap itum tame nelitum lapen non laso oso aphan komatsi kachojor damvek abangphu abangke juntu kesung kephodet oso pensi thanponpo. Lasi labangso kachojor damvek abangpi atum aphan abangke nelitum ahin pen kelang kepon thekthedetpo. Action ke lake as per law ke nelitum en nangkokpo laso oso aphan ke. Athe ina inutvet kali laso apo adopiklo tha laso chojor dam. Tame nelitum ke birta kelongdet kachinidundedet lapen ajoksi nelitum. Tame non nelitum angno nanglerok pibon abangke nelitum ang laso asai angdeng abang dengpon nangkok. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame nelitum ang kachiningri ponji. Osomar kachojor, lapen la ta ave arlo osomar aphan kachojor dam, hasti kipi, lapen bang hem support kipidun, chojor dam te lason abangke nelitum ni langdingde, lapen komatdu tame langding nangne. Lasi non het jong labangso oso aphan tame ningkan 20 aphansi haladak Arunachal Pradesh along abangke chi-agreement damdet. Ningkan 20 apharman si laso oso aphan ke chigri men detlo, chojor detlo. Laso aphuthak apotsi laso oso aphan ke hula dam nelitum si idon pen idon, idon pen idon si lapusi rotation voilo. Non an apor ke ningkan 2 plenglo, so ningkan 12 plenglo. Lasi non an abang ke non last stage abang ke laso oso aphan pilo, keklem bang phli apiso dotang asarmar aphan si laso oso aphan ke halaso asarmar along si chojor dam detlo. Non nelitum kevan ilong ke halaso ahem along pensi kevan ilong. La One Stop Center ha atum hala dak Arunachal la One Stop Center atum mane kelong dam lok ke la piso bang phli ke-en asarmar along pensi labangso oso aphan ke kevan madak pen. Jo lason, lason pulote methang akhei ke kosonsi chingthurpo, kosonsi developpo, kosonsi kethekpo. Kejor asai si itum klem rong pulote. Keso arlo aphan ke la keso arlo atum hejan ke chelang rok suri puji. Lasi nelitum amen sung ponpelo, a victim mate kesung kephodet abang oso pen le angho pen pe pachingkubir pon nang, komatsi alangphan hadak chojor dam det abang ke. Lasi nelitum nanglitum channel through hoi pen abang ke lasi nelitum abang puponlo. Laso abang ke Karbi Anglong arat sitame klemkledet nangji lapen pini pen kadokave aphan chesik metu. Lason keklem ver abang phi non abang phu non sitame labang nelitum lang dingpon ningde. Lapen Karbi Anglong arat kethe keding ta lahai along abang ke ardi nangpidun nangji. Ardi nangpidun nangji lahai abang ke kimi-ong sai kali lahai ke. Itum Karbi Anglong ke keduk atum angse lang. Keduk atum aso aso bahan ke jordam lapu ma. Alongri kaprek kaprek chojor dam lapu ma latum lahai pensi chepaplang-ik pu ma latum. Hala helo. Lasi labang itum condemn lo, lason keklem atum aphan abang ke, lasi lapen hala osopi aphan sitame nelitum chevan longlo, lasi laso nangkachevan long pen nangkacherap atum aphan an sitame nelitum ahin pen nangke parpik. Halasi nelitum pini labangso press meet pen.